I nifer o gynhyrchwyr moch, mae'r flwyddyn a hanner ddiwethaf wedi bod yn anodd dros ben. Ac yn ôl y Gymdeithas Foch Genedlaethol, fe allai hyd at 4 allan o bob 5 o ffermwyr moch roi'r gorau iddi. A dyna'r penderfyniad mae Ella a Hugh Roberts, fferm ffridd Llithfaen, wedi wneud. Da ni di ymweld â nhw a'i 2 blentyn, Anest ac Emyr, sawl tro, ers iddyn nhw sefydlu busnes gwerthu Cig Mochyn, oinc oinc 15 mlynedd yn ôl. Ond, ymhen ychydig, mi fydd y gwaith hwnnw yn dod i ben. Pa mor anodd oedd cyrraedd y penderfyniad o roi gora i oinc oinc? Oedd o'n reit anodd, ond eto fel mae pethau di newid yn ystod y misoedd dwytha yma efo costa bob dim yn gyffredinol, dwi'n meddwl bod wedi gwneud y penderfyniad yn hawsach i ni. O ran oinc oinc, da chi wedi bod yn magu moch, gwerthu'r cig a gwneud nosweithiau rhostio cig. Felly, pa mor galad ydy'r gwaith yn gorfforol? Yndi, mae'n galad yn gorfforol, feddyliol ac yn eithriadol o flinedig ar adega. Yndi'n amlwg oinc oinc i ni yn cychwyn yr holl fwriad oedd bod ni yn magu'r moch yn hunan a dim ond yn gwerthu ein cynnyrch yn hunan. A wedyn, ia, mae'r broses di cychwyn o brynu 2 sbinwch oedd i fod fel hobi bach 15 mlynedd yn dol. Ac oes, dwi'n siŵr bod fi wedi teithio milltiroedd rhwng un farchnad i rostio mochyn i... Dwi'n meddwl mae'r pella da ni wedi bod yn rostio mochyn ydy yn Birmingham, dwi'n meddwl. Da ni wedi cael cefnogaeth gwych ar hyd a lled o wlad o. O ran yr rhwystra neu'r heria, pa mor bell ydy'r lladd-dy agosau er enghraifft? Yn anffodus, mae'r lladd-dy agosau ni, da ni yma yn Llithfaen, 57 milltir i ffwr yng Nghorwen. A wedyn, dydy hynny ddim yn helpu y costa, lle da ni'n trafeilio i farchnad Corwen yn amlwg yn mynd â moch i mewn efo'r trelar ac yn dod yn dol adra. A wedyn mae angen mynd yn dol i gasglu y moch wedyn efo'r fan cig, gadw'r cig yn oer. O ran costa'r porthiant, sut mae hwnnw? Costa porthiant am y tro cyntaf erioed wedi mynd dipyn ymhell dros 400 y dunnell. Tro cyntaf erioed iddo fo fod yn agos i 400. Ni'n tybio bod o rhwng 130 a 150 o bunnoedd o'r hatach llynedd. Wow! Yn union. I godi'r gwahaniaeth yn pris y cynnyrch, jyst o ran y gwahaniaeth yn pris yr bwyd, yn un peth, heb sôn am gosta bob dim arall sydd yn mynd hefo fo. A'r un pwysica siwr o fod ydy iechyd rwy'n a'r gost mae'r holl waith yma yn ei gael ar rywun yn gorfforol. Yndi, mae hynny'n ffactor bwysig iawn a dwi'n meddwl ar hyd y blynyddoedd mae rhywun jyst i cario ymlaen, ond dwi'n meddwl yn fwy diweddar mae rhywun wedi ystyried mwy ar ei iechyd a wrach bach mwy o ddiffyg cwsg. Yn anffodus, dydy am y fusnes lle da ni'n medru cyflogi rhywun i ddod i fewn ata ni. A dyn mae Hugh a fi, efo help y plant, sydd wedi bod yn wych ar hyd y blynyddoedd, yn helpu ni, ond mae o'n golygu oriau o lafur ac yndi, mae rhywun yn mynd yn flinedig. Di'n ryddhad, dwan. Gwybod, dyna ni, llai o bwysa. Gei di ffermio wan Ceila, achos fanna ma dy galon di. Yndi, ffermio amaethu, mae rhywun wedi fwynhau i wneud ar hyd y blynyddoedd. A'r short tons? Ia, mae yna rhyw agosatrwydd efo'r gwarthag burgon yma. Mae hynny wedi bod gennau ymhell dros 20 mlynedd ers i mi gychwyn i prynu nhw gyntaf hefo'n had. Ond na, fi yna fwy o amser a sicr mwy o amser teulu. Dwi'n meddwl hwnnw wedi bod yn rhywbeth prin ofnadwy ar hyd y blynyddoedd. Dwi'n mwynhau efo'r moch. Erioed wedi mwynhau efo'r moch. Ond dwi'n mynd yn hyn i'r gwaith ddim yn teimlo bod o'n mynd yn hawsach. A di'r iechyd falla i'm cystal ag oedd o? Un o'r sgil ffeithiau bod efo Pen-Llŷn ydy bod chi'n blino'n hawdd. Ac yndi, dwi'n teimlo bod dwi'n mynd yn arafach, a dim oherwydd yn oed, ond dwi'n mynd yn arafach a mae Ela'n gallu
pigo fyny hynny yn gyflymach a dwi'n na i just mynd a mynd yn yr afach ac yr afach a wedyn mae'r nosweithiau'n mynd yn hirach a mae cyrraedd tŷ yn mynd yn hwyrach. A ia, yndi, dwi'n teimlo leni mae'r corff yn deud mae'n amser rafu lawr. Mae'n amser rwan, Llyndi? Yndi. Dwi'n teimlo hynny mae'r penderfyniad wedi dod yn yr amser iawn, dwi'n meddwl. Mwy amser rwan i'r gwerthag duon. Mwy o amser i hein, ia. Di draffarth dyn nhw de. Yndi. Llond cae braf yn fan hyn man. Yndi, maen nhw'n di-draffath, maen nhw wedi bod allan drwy gia. Oedden nhw mewn am y tua mis i loia, a maen nhw'n ôl allan. Er y bydd yr ochr gwerthu cig yn dod i ben, mi fyddan nhw yma'n ffridd yn dal i fridio moch. Helo, ladies! Be di hanes hein, Hyw? Dwy sbinwch di cael ei geni yn mis Gorffennaf, di. Gyda gobaith, maen nhw'n mynd i'r sioe yn Llanelwedd yn mis Gorffennaf yma. Felly, da chi am gario ymlaen i sioia? Yndan, arglwydd mawr yndan. Dwi isio dal isio cario ymlaen. Mae rhywun di gweithio'n galad i gael yr moch o safon yma, wedyn fydd hi'n neis cael bach mwy amser i ddangos nhw'n y sioe yma. Faint eidi efo chdi, Lenny, i'r sioe fawr? Un oedd y bwriad gwreiddiol. Ia, ond? Dwi'n siŵr bod Hyw di newid y planiau unwaith eto. Dwi'n meddwl bod yna 6 yn mynd gan gynnwys hwch Saddleback Emyr, Lenny. Felly, hein ar ei ffordd i sioe, a dyma fydd y patrwm wan, cadw rw hanner dwsin o hychod. Ia. Geni, magu, gwerthu ymlaen fel perchyll. Ia. Ia, gyda gobaith a wedyn, wrach fe gen rhywun stoc i werthu ar gyfer... Gis. Ar gyfer breithio ag ati hefyd. A cadw nhw i gyd yn foch pur Cymreig ag amball i Saddleback. Bydd hwch Saddleback Emyr yn aros ma, ond fydd y gweddill i gyd yn cael eu cadw'n byr. Da ni'n credu bod y mochyn pur Cymreig yn fochyn arbennig iawn. Ti'n difaru dim? Dwi'n mynd i ffindio fo'n anodd, mae hynny'n saff o fod. Dwi wedi mwynhau y blynyddoedd o gael gwerthu'r cig, cyfarfod bobl, yn fwy na dim clywed y camoliaeth mae bobl yn rhoi am y cig ac am y cynnyrch. Ond dwi'n meddwl, mae yna bobl wedi gyrru sawl negas i mi ar hyd yr wythnosau dwytha mer sy'n ei gyhoeddi bod ni yn rhoi gorau. A dwi wedi cael bach o sioc amball un yn llongyfarch ni am fod yn ddewr yn gwneud fath benderfyniad. Dydy o ddim yn hawdd, dydw i ddim yn mynd i ffindio fo'n hawdd, dwi'n siŵr fydd hi'n ddipyn o newid byd yma, ond dwi'n meddwl ar y llaw arall, oherwydd bod rhywun wedi cael y fath gefnogaeth a'r fath llwyddiant, dwi'n meddwl da ni angen bod yn browd iawn o be da ni wedi gyflawni o fewn y 15 mlynedd dwytha yma, a wedyn, gawn ni weld be ddaw nesaf.